He? Yanaş, yanaş. Ne yapıyorsun kızım? Babayı mı çekiyorsun? Hı. Çek, baban iş başında. Gördüğün gibi çalışmayan buzdolabını yapıyorum. Bu da bizim işimiz, iş gereği. Bir servis olmasak da kendi ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz yani. Anladın mı? O yüzden babalar bu işlerin kralıdır. Çalışmayan buzdolabını yapmaya çalışıyoruz hep beraber. Alt kısım çalışmıyor, üst kısım çalışıyor. O yüzden arızanın neden kaynaklandığını anladım ve işe el koydum. O yüzden devam ediyoruz. Tabi buzdolabının üst kısmındaki pervane alt kısma soğuttuğu için buzlanmadan dolayı çalışmıyor. Biz de işi anladık. Üst çalışıyor, alt çalışmadığı için olaya el koyduk. Ve buzlanan yerleri saç buzlama makinesi aracılığıyla eritmeye çalışıyoruz. Erittikçe, yani çıkarttığımız buzlar burada lavaboda belli. Pervaneden çıkan buzlar. Ne etti? Pervaneyi tuttu. Pervane dönmesini engelledi ve buzdolabını soğutmadı. Gördüğünüz gibi işe koyduk. Biz de bu işi çözeceğiz. Evet, pervanemiz dönmeye başladı. Evet, gelin görün. Gelin görün, hadi. Gelin görün. Dönmeyen pervanemiz dönmeye başladı. Gördüğünüz gibi bak. Görüyorsunuz şimdi. Evet. Buzu erittik. Buzu erittiğimiz için buzdolabımız artık çalışmaya hazırdır.